mbañ. Hiki loñ to hiki litén i nyéñ ndigi le mbog yéé i nimil bañ. Inyu hala nyen loñ i ntep ngim ntuk inyu i boñ le inyu i yi ni i boñ le libak li hiki maange ni i i yi soñda i hiki maange. Hala wee i nsômbla le loñ to litén li yi soñda i hiki maange. Man mee mu kiki a bé niñ, a pohol i ntuk ini le mbañ. Mbañ i yé ntuk inyule boñge bon ba nsak nye. Mbañ i ñunda bés le i mañge nunu a yila ngwégwét. Nunu mañge numpe a gwé hinoo tomga i hi a pos i nwii. Nunu numpe a nyi kena bôt i kel bisu. Kiki di nkal le mbañ i yé ntuk, u yi ni le i ngéda ba nkal le bôt ba homa ba koñ mambañ, wee ngim ntuk i. Liôm makoñ li gwé i yom ba nsébél le itiga. Itiga i yé wip likeñge. Jon u neebe bañ le ba ôm we likoñ. I we nu u yé bel, we nyen u ôm likoñ. I ngéda u nyi kena bôt mbañ, u nkôs bé bikokse. Suklu i yôhne i mbañ i. I kédé ba yi i tiga, nyen ba yi bagwégwét, nyen ba yi lôs mut i ke bisu. I kédé ba yi sem makoñ, nyen ba yi mut a nke bé i loñ. Mut a gwéé mban, mut a mut a nliya ni mam ma niñ i ke bisu. Mbañ i yé mintén mina. U bé u gwéé mbañ bôt baa, mbañ malés tole mbañ ntôñ. Mu nyen ba nyil mut a nla kena bôt. Mbañ bipes. Hiki pes i yé ngim loñ. Nseñ wé i yé i yi i boñge ba neebe i jo sañ le pes yap i yémbél ni mbañ matén. Hiki litén li om li om mut wada. Ibale bo a nwo, a nyila nkol. Nseñ i mbañ ini i yé i yi ibale bo mut a nla sôñ litén jé. I ntuk ini i i bé hôla loñ mee i yi lelaa loñ i nlama boñ mam méé tiga le i yi habé gwélél libam li mambén méé ni yo i yila nkol u loñ ipe. Inyu hala nyen ibale bo loñ i ngwés ba kunde, i nlama yi le ba nkés bé mbok i ngii mbok. Mbañ i yé ntuk inyule mu nyen boñge ba nimlene liké li mbok.